Ce que j'aime chez un chanteur, c'est quand il vit la musique. Jacques Brel est l'un des plus grands paroliers de tous les temps. Quand il doit crier en chantant le port d'Amsterdam, il crie. Quand il parle à Jeff, à Mathilde ou à Madeleine, on a l'impression de les avoir devant nous. Et quand il pleure, en chantant Ne me quitte pas, nous devenons incapables de retenir nos larmes. Ne me quitte pas. Chaque chanson a une histoire, et celle-ci est très belle. Tout d'abord, il faut savoir que Brel était un père très absent pour ses enfants et pour sa femme. Car quand lui descend à Paris pour pousser la chansonnette, sa famille, elle, reste à Bruxelles. Depuis 1955, Brel est fou amoureux de Suzanne Gabriello, sa maîtresse. En 1959, elle décide de le quitter car lui ne veut pas se séparer de sa femme, avec qui il a quand même 3 enfants. Il va donc écrire pour elle Ne me quitte pas, une de ses plus belles chansons, mais qui est, comme beaucoup, une chanson incomprise. En effet, ce n'est pas une chanson d'amour, c'est une chanson sur la lâcheté des hommes. Jusqu'où l'homme peut-il s'humilier pour une femme? Et ceci est clairement explicite en analysant les paroles de la chanson. Brel, tout au long de la chanson, va passer par différentes phases. Dans le premier couplet, il évoque la rupture en faisant une personnification de l'amour. Le temps a rendu cette relation difficile. Le chant lexical choisi en dit long. Regardez les verbes de la première strophe. Quitter, s'enfuir, perdre, oublier, tuer. On ne peut pas trouver plus négatif. Dans le deuxième et le troisième couplet, Brel passe par l'espoir, le marchandage. Il va lui montrer tout ce qu'il peut faire pour ses bien-aimés. Il va démarrer cela avec une superbe allitération en paix. Moi, je t'offrirai des perles de pluie venues de pays où il ne pleut pas. Brel montre que ce qu'il peut faire pour elle par amour n'a aucune limite, si bien que tout ceci en devient utopique. Le quatrième couplet évolue encore, avec cette fois-ci une évocation métaphorique de l'amour mort. L'amour est un volcan éteint ou une terre brûlée. Mais l'amour peut renaître de ses cendres, car à chaque idée, il va associer son antithèse. Le volcan éteint fait rejaillir le feu, et les terres brûlées donnent plus de blé qu'un meilleur avril. Et enfin, la chanson prend tout son sens dans le cinquième et dernier couplet. Dans celui-ci, Brel se résigne. Il se rabaisse face à sa bien-aimée. L'amour ne pouvant renaître, il va arrêter ses complaintes et se contenter de l'observer. Il va la regarder quand elle rit, chante et danse sans lui. Il va terminer la chanson sur une gradation descendante. Laisse-moi devenir l'ombre de ton ombre, l'ombre de ta main, l'ombre de ton chien. Ces dernières lignes contiennent elles seules toute la symbolique de la chanson. Brel va petit à petit devenir un moins que rien pour son amour. Être l'ombre de son ombre est bien trop prétentieux. Il va se rabaisser à devenir l'ombre de sa main, mais c'est encore une partie d'elle. Il va donc devenir l'ombre de son chien. Il va se rabaisser à devenir l'ombre d'un simple animal. Et il montre que sans cet amour, il n'est même plus humain. Je vous remercie d'avoir regardé cette vidéo. Si vous aimez cette chanson, n'hésitez pas à la partager autour de vous. Et si vous aimez la chanson française en général, n'hésitez pas à vous abonner à la chaîne. Et je vous dis à la prochaine pour un nouvel épisode d'Allitération. Je crois qu'avoir envie de réaliser un rêve, c'est le talent. Et tout le restant, c'est de la sueur, c'est de la transpiration, c'est de la discipline. L'art, moi, je ne sais pas ce que c'est. Les artistes, je ne connais pas.